Man aye obedo kit ma yam ginywalo kwede Yecu Kricito, i kare ma minne Maliam, Yucepu dong ocune oye. Ma peya kingi orwatte, ginongo ni Maliam tye ki ic pa Cwiny Maleng. Cwar Yucepu yam onongo obedo dano ma kite atir. Pe omyero ni eket lewic i wi Maliam, ento onongo myero ni eryem woko laling i wi mung. Ento i kare ma onongo Yucepu pud tye ka lwodo lok meno ki i cwinye, cutcut lamalaika pa Rwot onen bote i wang lek, kun wacce ni, Yucepu, lakwar Daudi, pe ilwor kwanyo Maliam me bedo dakoni, pien ic ma en tye kwede-ni obedo ic pa Cwiny Maleng. En binywalo latin awobi, ibicako nyinge Yecu, pien en bilaro dano ki i balgi. Lok man ducu otimme wek lok pa Rwot ocobbe kakare, kit macalo yam oloko i dog lunebi-ni. Nen, nyako mo ma pe ongeyo laco biyac, binywalo latin ma laco, gibicako nyinge Emmanuel, te lokke ni, Lubanga tye kwedwa. I kare ma Yucepu oco ki i wang nino, otimo kit macalo lamalaika pa Rwot ocike kwede, okwanyo dakone, otero bote. Ento pe obedo kwede nio wang ma ginywalo latin, ci ocako nyinge Yecu. I dwe me abicel, Lubanga ooro lamalaika Gabriel i gang mo i Galilaya ma nyinge Najaret, bot nyako ma peya ongeyo laco, ma laco ma nyinge Yucepu otongo keny i kome, nyako meno nyinge Maliam. Lamalaika obino bote, omote ni, Itye ba, in ma gimiyi gum, Rwot tye kwedi. Ento Maliam cwinye opoto pi lok man, obedo ka tamo te lok me mot man. Lamalaika owacce ni, Pe ilwor, Maliam, pien ilimo pwoc ki bot Lubanga. Nen ibiyac, ibinywalo latin laco, ibicako nyinge Yecu. En bibedo dit, gibilwonge ni Wod pa En Mamalo Twal. Rwot Lubanga bimiye kom ker pa kwarone Daudi. En biloyo jo me ot pa Yakobo matwal, kerre pe bigik. Maliam openyo lamalaika ni, Lok man bibedo nining, ma kun an pe angene ki laco? Lamalaika odok iye ni, Cwiny Maleng bibino i komi, tek pa En Mamalo Twal biumi macalo tipo. Pi meno latin ma gibinywalo-ni gibilwonge Maleng, Wod pa Lubanga. Nen, watti Elicabet dong oyac i tiyone, binywalo latin laco, en ma yam gilwongo ni lalur kombeddi dong tye ki ic me dwe abicel, pien pe tye gin mo ma loyo Lubanga. Maliam owaco ni, Nen, an angeca pa Rwot. Wek obed bota kit macalo iwaco. Lacen lamalaika oa woko ki bote. I kare meno, cik oa bot Cecar Augusto ni gico nying dano ducu ma i wi lobo. Man obedo coc mukwongo ma kicoyo i kare ma Kurenio loyo lobo Ciria. Dano ducu gucito ka cone, ngat acel acel i ganggi. Yucepu bene oa ki i Galilaya, ki i gang me Najaret, ocito i Judaya, i gang pa Daudi ma gilwongo Beterekem, pien en yam ngat acel i kin likwayo pa Daudi, wek econe ki dakone Maliam ma onongo otongo keny i kome, ma onongo oyac. I kare ma gitye kunnu, kare me nywalle oromo, onywalo latin kayone ma laco, oumo kome ki bongo, opyele kwede i weer pa dyang, pien onongo ot opong woko pigi i ot welo. I lobo kunnu onongo tye iye lukwat ma gibedo i tim, kun gigwoko romigi dyewor. Cutcut lamalaika pa Rwot oturo ki bino, ocung i kingi, deyo pa Rwot oryeny orumogi, ci lworo omakogi matek. Lamalaika owaco botgi ni, Pe wulwor, pien nen, akelliwu lok maber me yomcwiny ma bibedo bot dano ducu. Tin i gang pa Daudi ginywalo piwu Lalar, en Kricito Rwot. Man bibedo gin ma nyuto, wubinongo latin ma giumo ki bongo ma gipyele obuto i weer pa dyang. Oyotoyot lwak mony me polo onongo tye kacel ki lamalaika meno, ci gipako Lubanga kun giwaco ni, Deyo obed bot Lubanga malo i wi polo, kuc obed i kin jo ma en pwoyo. Ka dong lamalaika oa woko ki botgi odok i polo, ci lukwat guloko kengi ni, Kong wacitu mono wa i Beterekem, wek wacinenu gin man ma otimme ma Rwot otittiwa pire-ni. Gucito oyotoyot, gunongo Maliam ki Yucepu ki latin lakere ma gipyelo i weer pa dyang. Ka guneno, gutito bot dano lok ma yam gitito botgi i kom latin meno. Dano ducu ma guwinyo guuro lok ma lukwat gutito botgi. Ento Maliam okano lok magi ducu kun tamo ki i cwinye. Lukwat gudok kun gimiyo deyo bot Lubanga, gipake pi gin ducu ma guwinyo dok guneno macalo yam gitito botgi. Ka nino aboro dong oromo me liyo latin, gicako nyinge Yecu, nying ma lamalaika yam ocako ka en pud peya tye i ic.